L'orizzonte di te Nel mare sfogavo la mia rabbia Era lì che mi rifugiavo in assenza di te Solo lui era in grado di capirmi E solo lui riusciva a consolarmi Mi caricavo e scaricavo allo stesso tempo E assaporavo le onde che rinfrescavano il mio corpo All'orizzonte, lo sguardo fisso di te Ormai indelebile, ormai impresso nei miei occhi E come un tatuaggio mi accompagnava In quei giorni tristi senza di te La vita va avanti, ma senza di te Vorrei fermare questo tempo Vorrei farmi trasportare da te Vorrei morire sulle tue dolci labbra E affogare sul tuo corpo Fondermi Perché questo ormai Sei dentro di me Sei l'amore che ho sempre cercato Sei l'essenza del mio vivere E per questo ti cerco Ti voglio, ti vedo Nell'orizzonte di te Ti voglio, ti vedo Nell'orizzonte di te